Va za va la ku dya tihuku ta mina. A swi twa wa tihuku mani la. Kambe swi ze leswi nga ba huku tlhe swi ya xeka xitangeni xa mina. Hoyi, hayi ka mikuku. Mi ba ya mina. A swi vona. Va za la u hleka yini la? U komba tihuku la. Swo yiva tihuku a ku ri swa khale. Ka ha yiviwa tihuku masiku lama. Xika kwalano ka mutini u ta ti vavisa. Ri boyizongoli ra ka mhani leri. Ah, kasi i sugar. Ah, mgewu. Xiku lexiya xi nge te cwela. Ah, xi na helini mgewu. Oh. Mi solo ku boyiza ngopfu. U ta wa vaviseka la evusiku mani. Sorry mgewu mani. Ni ku tshembisa u yiva huku. Sorry mgewu. Eish. Ah, mara wena nga na problem. Problem ya yini? A ni titwa na pfuni ku ni kombela matandza mambirhi u ala na pensoni ku ku la endla ku dzamele ka matandza U lava ku ndla yini hi matandza wa ha ri n'wana tsanana wena mani? Tandza i tandza mgewu mani. So u decide ku yiva tihuku ta mina? Hayi khona na ku yi suka laha matandeni ta kota ku kuma ti matandza lama ka. Vona se yi tlhele yi wahela huku ya kona. Phela loko yo yi khoma ni a hi ta ya xitangeni hi ya hi ya yi tseleka phela munhu a ngo dya kahle tona madyambu. Phela a yo Xixevo kwa xi ri mgewu. xitsanana. Ni nga yi landza leyi nga kona. Yi kwihi? Yi kona mgewu mani. Ni yi landza swi nga phela mgewu. U nga rhasi va ta pfuka la va ta swi ah ta hi vangela toyito phela huku loko u nga yi khomi kahle ya rila yi vanga huwa yi va pfuxa laha se va ta hi vangela toyitoyi. Mizo leyiwani heyi. Phela na mina ni ta za ni yiva ti ri ta mina mani.